Республикӑра пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе кӑҫалхи иккӗмӗш кварталта 9330 тенкӗпе танлашать. Пӗрремӗш кварталпа танлаштарсан ӳсӗм 4% ытла. Кун пирки Министрсен Кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Чӑваш Енри ӗҫпе социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Сергей Дмитриев каланӑ тӑрӑх, потребитель карҫинккине кӗрекен апат-ҫимӗҫ хакӗ кӑшт хӑпарнӑ. Хаксем кармашни хуҫалӑхсенче пахча-ҫимӗҫ пуҫтарса илнипе ҫыхӑннӑ. Пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе ӳснин тепӗр сӑлтавӗ – пассажирсене турттармалли транспорт тӑкакӗсем пысӑкланнӑ. Чӑваш Ен Правительстви республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ тепӗр проект пӑхса тухрӗ. Чӑвашавтотранс предприятин кредичӗсене саплаштарма республика хыснинчен субсиди уйӑрса парӗҫ. Республикӑн транспортпа ҫул-йӗр хуҫалӑхӗн министрӗ Владимир Иванов пӗлтернӗ тӑрӑх, предприяти кредит тӳлеме вӑй ҫитереймест. Аса илтеретпӗр, ҫынсене ӗҫ укҫи тӳлеме ҫу уйӑхӗнче предприяти 62 миллион тенкӗ кредит илнӗ. Халӗ ҫак парӑма татма республика хыснинчен укҫа-тенкӗ уйӑрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Родион Архипов, Сергей Адушкин.